Laer aqyawf aqduimaf paer nae aernaeq-awr nae arlawq, aqduimaf khawf maqsiq nya khawf nae-aq, siqnya paq-aer arlawq, aqduimaf ardov saqlaq aqduimaf-anr arlawq, lof-aer heumyav dawq aernaeq laef taef-a de. Taqmar dirder nar miqghanr-euq วันเกิด nar, วันศุกร์ nar aerkhawf ni saqlaq maqjawr-eu mirnae lawr, saqlaq deuq maqdan mirnae, aqgeu nan jawr-eu ni tiqkawv taef lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu jeq lawr-eq. Nar teumirnae iqnan janr ma laer lavtsaq-awr nae heulof-aer aqyawf bae วันเกิด caf naeq laer janr-eu aernar maqtser lawr, Miqyaer nae sheuqghae bosav naeqlaf gar noeqmawr nae Miqyaer guiqlanq bae jaceuq mawf nya. Tiqkawv keuv lawr ni Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf gar lawr-eq. Saq ngae maqaer, shar ngae maqaer, yawqjawr navluf Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-awr nae, mrdzaq khawf dawr gar maqaer, yawmuiq jawrshar dov jeq bifnaeq laf-awr nae Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu baqda mirnae, heu baqda mirnae Miqyaer guiqlanq bae par jaceuq mawf lawr-eq. Ngar mirnae, miqghanr jir ni, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer par jawr-eu baqda mirnae ngeur dzaeq-aer Miqyaer guiqlanq bae par jaceuq mawf nya lawr. Teumirnae aqyawf gharduq laer Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma laer lawr. Nar heu taf nar Miqyaer bae aqnyaf-anr nae aqyawf jir ni huiqlar ngae huiqlar ngae khawf ni, aqcawq nae tsaqler tsanr ler nyani, aqcawq deuq guiqpar yawdaef daef nyani, tsawrganr byan zaq teq teq ni khoertaf, aqnymr lawr-eq, aqnymr tiqghaq ni yaqkhof nar tiqghaq par daef le laer lawr, aqnymr nar ghaq pyaeq yaeq caev jir taf nar teumirnae heu gharduq jir ni guiqlanq bi shar caw mawf nya lawr-eq. Aqyawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawmuiq paq-aer lawr, maqnar maqgawr ni, ghaq baw lafkhoer lawr, ghae nyani laer ghawq ni lawr, Sanqpaq Miqyaer bae anaeq maqnar heu gharduq jir ni nar khoertaf, khoerdeuq lawr, ngaqma ngaqda jir ni yawmuiq jawrshar dov paq-aer laer heulof guiqlanq shar caw naeq mawf nya lawr. Yawqjir lafkhoer ur-eu jeq byan-awr, tsaqler tsanr ler jeq byan nae yawdaef daef nyani laer lawr. Aqduimaf arlawq tiq-aer hae jawrgeuf lar ma de. Arlawq, aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf laer ngaq nae tserlov taq Jarlif-aer dov nga taq-anr taf nar arlawq de. Erpersu sanqbof yawhuiq 6 arlawq, Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1-anr nae 4-anr keuvni lawr laf de. Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1-anr nae arlawq 4-anr keuvni. Jarlif ardeuv heudeuq yawqnan siqnya mae de, yawqnan siqnya mae arlawq. Aerkhawf ni-aq, Jarlif ardeuv dov ghoe nae ghaq khoer bifnaeq mawf mir-a arlawq de. 6 yawnyir 1-anr nae 4 lafkhoer arlawq. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu tsaq-eu deuq mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu yawdawq khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq saer-ar jataq-euq yawdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawr yawqjeq navluf lafkhoer bawle yale-awr mirtsaq khoertav daef ngae, irbaw irya taef-aq, aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paeni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq zanrsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav geuf-awq lawr. Ardanq bae-eu ngar taq laer ngeur taf nar, aqnymr nar zaqdeuq ghawqni maqjawr-eu mirnae arlawq, taqmyar maqjawr-eu mirnae, zaqdeuq arlawq, maqya gaq nga lawr yawqma. Aerkhawf ni aqdui maqjir zaqdeuq pyeuf ma arlawq. Aqsur ghaq yaqler taf nar yawjeq maqja nga jov janr nae yaq pyeuf nya-euq, ngaqda shirkav dzeur-eu, ngaqma shirkav dzeur-eu laer khawf baw taef-a. Aerkhawf ni aqda aqma shirkav dzeur khawf aqdui aqma-eu aqda arlawq, yawqghaq navluf aqda tiq ghaq jawrle siq Sanqpaq Miqyaer arlawq. Aqjeq mirnae aqdui aqma yaq pyeuf ma arlawq de. Aqda aqma maqshir ni jawr nar khawf ni arlawq-iq, mirtsaq khoertav-euq aqda aqma khawf ni aqdui aqma aqda aqma arlawq-iq, aqda aqma par shir dzeur-euq lawr-eu khawf ni-aq aer ma, aqdui aqma aqda Miqyaer jawr maqsiq arlawq de. Teujeq mirnae aqdui aqma yaq pyeuf ma laer-awq jawr nav yasiq nya arlawq. Aqnyir deuq tiqdaq nav tsawrhaq kavlar maqaer noeqnoeq-aer arlawq, aqdzawq dzawq-eu naqlaeq laeq-awq mae jawr-a arlawq-iq. Miqyaer-euq dawqkawq maqsiq nya mq nga de, naqlaeq laeq tsawrhaq deuq arlawq siqnya mae arlawq. Miqyaer dawqkawq ja-aer gar keuvlar taf nar, aqyawfmaf-anr maqja baeq coer-a. Aerkhawf ni daef-eu jawr-eu maqaer, mr shar-eu jeq maqaer, kar taf nar sanqtiq tiq paq-aer arlawq de. Miqyaer dawqkawq jalar ngeur taf nar siqnya ma arlawq, maqsiq nya jeq tiqjeq maqbaw. Arlawq aqdui aqma aqyawfmaf-anr bae yanyawr paer mae. Aerkhawf nae tsawrhaq kavlar le arlawq-iq, yawqha mawrdo, ngaq-euq mawrdo ha ngaq-euq ma laer noeq arlawq-iq, ngaq tav huiqdzaeq-eu ngaq, ngar maqngeur nar maqpar dzawr ma laer heulof noeq khawf ni ghawqmae jawr mae arlawq. Aerkhawf ni maqngar ir dov. Aqdui aqma-euq mawrdo aqdui aqma-euq maqngar de arlawq, Miqyaer-euq pyeuf-a arlawq. Aqdui aqma-euq daefzir heu, aqdui aqma lafkhoer maqjav arlawq, Miqyaer lafkhoer jav arlawq, daef-eu maqaer, shir-eu maqaer, Miqyaer lafkhoer jav-awr yawqjeq navluf Miqyaer lafkhoer jav mae laer nae ghawqmya tiqjeq mir-aer, Jarlif tiqle tiqdeuq ghaq bifnaeq ghawqmya de. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu tsaq-eu deuq mae arlawq. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu yawdawq khofdawq heudeuq-aq, khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq sar-aer jaqtaq-euq yawdawq khofdawq bae dawq mae arlawq. Yawqha aqda aqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu yawdawq khofdawq heudawq-anr par nae narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq sar-aer jaqtaq-euq yawdawq khofdawq tiq hmq bif-a jer arlawq. Heujeq mir-aer arlawq-iq aqda aqma jawr-eu deuq aer ma, aqda aqma jawr-eu deuq paer nae ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Aqdui aqma yaq maqngeur nga laer aer ma, aqdui aqma khawf ni yaq pyeuf-eu mirnae. Arlawq yaq maqngeur laer tsawrhaq kavlar ghaq laer aqdui aqma khawf yaq ma. Aer laer ma. Heujeq mir-aer nae ghawqmya irdov, Jarlif heudeuq lafkhoer dawrcoeni aer-eu aer ma, aqda aqma-anr yawzeu baw nar Miqyaer guiqlanq bif ma laer shardzaq taq mae laer heulof mawrlar nga de. Heujeq mir-aer irdov, aqdui aqma tiqpov tiqnav yawqha aqda aqma-anr arlawq tsawrhaq kavlar ngaq laer arlawq de. Yawqha aqda aqma mawqle jeqle ngae tiqnan arlawq maqhaw nanr deuq khawf jawr nga arlawq de. Aqda aqma tsawrhaq kavlar ngar taf nar yaq lof pyeuf-ir nga le arlawq. Yaq lof pyeuf-ir nga de. Armyawf pov khawf ya aer pov arlawq-iq aqdui aqma nae aer jeq khawf maqghov shar nya, maqghov shar nya arlawq-iq aqdui aqma nae aer jeq khawf maqghov nya pyeuf-ir nga, aqdui aqma nae aer jeq khawf maqbawq ler pyeuf-ir nga, aqda aqma tsawrhaq mawq-ir taf nar arlawq yaq lof-aer pyeuf khof nga le arlawq. Laer kavlar kavlar ngar nar yaq lof-aer pyeuf khof-ir nae arlawq-iq teulof ghae mir-aer ความอดทน maqjav nga arlawq ghawqmyani arlawq-iq. Heujeq mir-aer tiqghaq nar jeq mirceuq ceuq par mawr siq ngar โทรศัพท์ lafkhoer arlawq-iq aqyawf aqda-anr maqdzae-ir nae khoerpav de. Taq-ir taqlar aqgar nar nawmaf siqnya nga. Tanq-ir tanqlar lar khoer laf nawmaf. Taq-ir taqlar, taq-ir taqlar aqgan siq nga. Taq-ir taqlar aqgan gan nya-ar pae nae bafdzae-eu taq nae de. Khoerseu yawpaef-anr caer caer tmq khawf taq nae yawf da-aer ma. Or, saq mawf-awr nae laer ghawrcaev ler keuvlar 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 mawf keuvlar mawf-awr hawq maqdzaq ni biqdzae nae bi saq nga lawr. Arpoeq sharnoeq-eu arma puir arma par ghae jeq nga lawr-iq. Heujeq mir dov arlawq. Teulof haeq lar nga de. Teulof ghae nga arlawq. Teulof ghae nga irdov. Sharnoeq sher arlawq-iq. Yaq yawqha-euq yaq teu nar maqdzaq peuq ni-euq cuhuiq-eu teu nar maqdzaq peuq ni arlawq. Yawqha maqdzaq peuq ni bidzaq-eu, yawqha maqymq peuq ni biyuq, yawqha yawqdi yawpaef khawf ni yawghof ghof-aer biduq biduq taq nar cuhuiq laf-eu. Yawqha mawqle jeqle nga tiqnan maqhaw sharnaeq laf-eu yaq ghawqmya jawr nga arlawq. Teujeq mirnae arlawq, aqdui aqma yaq pyeuf-eu deuq jir nae ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Aqda aqma tov taqhaeq de irdov de arlawq. Aqda aqma-anr haeq-aq Miqyaer guiqlanq maqbi taq, Miqyaer nuima khawf maqtsaq nga arlawq de. Teujeq mirnae aqda aqma-anr haeq-eu, aqda aqma-anr maqhaw nanr-eu teu arlawq-iq, yawduima aqdui aqnyaf aqdui aqma nymrcawr jir lafkhoer nae guiqlanq maqbaw nga laer lof bifnaeq ghaq bifnaeq mya lawq. Aerkhawf ni-aq, aqda aqma-anr yawzeu baw ngeur taf nar, aqda aqma yawzeu baw nae daef-eu tsawrhaq deuq nar, Miqyaer guiqlanq bif gharduq sar zaqtaq-iq jir arlawq de. Teujeq mirnae irdov arlawq, yawqha aqda aqma-anr heugar jawr ma laf irdov. Tsawrhaq kavlar nya noeq noeq-aer yawqha aqda aqma jawrle siq ngeur taf nar, ardov nawr aqda bae gaqnya aqma bae gaqnya laer aer haw ma laf nawr. Huiqlar-euq aer ma. Maqaer haw siq arlawq. Or, ngar nawr-aq arlawq irdov. Yawjeq majeq ngar ngaqda gaqnya mae, ngaqma aernaeq mae, ngaqda maqgaq nar maqkawv sar aernaeq ma gaqnya. Ngaqma aer haw gar dur ya, ngaqda aer haw gar dur. Ngaqma maqcur ghawqcur-aer. Ardov paf-or, aqda aqma gaqmya aernaeq haw mawf-or. Aernaeq haw laq. Yaqpaer nga laq laer daeq-a paq-iq. Nga laer-iq. Ok arlawq, aermawf dzaeq irdov ya aernaeq mae arlawq de. Ngar khawf aer ma irdov tiqpov tiqnav arlawq-iq. Irkanr ir nae ngaqda tiqpov tiqnav shaqdawr nya-iq aqda bae tov-aer aer-iq shaqdawr mya, aqda-awr gaqmya de laer aer shaqdawr mya-iq. Aerkhawf ni-aq arlawq, shaqdawr-eu khoer aqyuif maqhuiq nga. Tiqnan ngaq nae maqjawr-aer ngaqda shir mae. Arlawq, ghawqmyanrni maqdaef. Tawqsaq nae ngaeq-awq ni aqnymr aernaeq ma. Aqda-or, Miqyaer bosav de yawshar dov mya lawr da-awq arlawq, baqkar kar nar aqda gaqmya de, noeqmawr mya de, guiqlanq kar shardawr de aqda de, gaqmya de, gaqmya gaqmya aqli-aer gaqmya, gaqmir nae tawrlaf pardov aer mae yawqjir ni. Arlawq-iq, aqyawfmaf maeqshi aqyaq daef nga, aqlof-aer nga laer arlawq aernaeq ma jir. Yawqha ghawqmawr yawqha tiqpir nya lar maqda-or, taqnar maqgha khanqlar de, yawqha dovlaeq dovlaeq jawr de, aqda gaqmya de aernaeq ma, gaqmya aer mae yawqha jir-iq. Aqdui aqma irdov tov-aer aer de arlawq, aqda aqma-anr bae nae yawzeu baw-eu arlawq, guiqlanq yawduir ma-aer baw nga laer Jarlif lafkhoer khawf ni-a heulof-aer arlawq, aqdui aqma-anr ghaq bifnaeq laf ngar de. Teujeq mirnae aqda aqma-anr yawzeu baw-eu arlawq, heu-aq tsaq-eu deuq tiqjeq nga laer lof ghaq bifnaeq mya arlawq. Aqda aqma maqjawr dov jir ghaq bifnaeq mya arlawq. Aqda aqma maqjawr nga laer-aq arlawq de, aqdui aqma aqda Miqyaer jawr ma arlawq. Aqnyir deuq aqnymr-awr sher, Miqyaer-euq yaq Kalizaq deuq taf nar de, Kalizaq deuq taf nar Miqyaer-euq yaq mae arlawq. Aqduimaf yawqghaq nav-euq Miqyaer-euq yaq ma. Aerkhawf ni Miqyaer-euq yaq gar nae aer le, ngaqda ma, ngaq Miqyaer ma aer gar nae yawqha aqda yawqha Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni maqgaq tsawrhaq mae jawr-a arlawq. Arlawq aqnyir deuq, yawqha aqda dawq ngaeqcawq khawf shafdawr bo maqngaeq nya-eu arlawq. Guiqlanq maqsar nya-eu deuq-aer aer ma. Arlawq guiqlanq maqsar nya tsawrhaq dzawr mir-aer lof-aer saqlaq nga aer nya muiq jeq nga le. Aqdui paf ngar daeqlar mawf daeqlar mawf dzawr maqsiq nga. Aermawf-eu jeq nar irdov arlawq, aqduimaf sharnoeq paq-aer jeq tsaq arlawq. Aqduimaf aqda Miqyaer ma arlawq. Aqda aqma-anr baw aqda aqma maqjawr nga laer, aqdui aqma aqda le teu aqdui aqma aqma jawr ma siq. Maqjawr navluf aqdui aqma nae jawr ma. Arlawq guiqlanq sharler mawf nar sharlar arlawq, aqda bae tanqpuq mawf nar tanqpuq, aqda bae nae arlawq gaqnya, jaceuq mawf nar jaceuq-eu ma, maqjaceuq mawf nar maqjaceuq, aqbyaer saelaef-aer mawf nar ghae. Arlawq aqda jawrgar Miqyaer khoertav Miqyaer sanqpaq jawrgar sanqpaq jawrgar le-eu teu maeqtsoeq khawf ni aqbyaer saelaef-aer dm dm-aer dovle-eu ma. Aqdawr nawmaf siqnya ma laq, paqcar yawqbo jawrgar baenae ir-eu deuq-aer ma. Mirtsaq khoertav-euq sanqpaq jawrgar ir-eu deuq, arlawq, yawmuiq par dm ghaq-anr nae yawmuiq par janr nae ya cav nae ya ir-eu ma. Mirtsaq-euq sanqpaq jawrgar ir-eu aqdui aqmaf aqyawf-euq dawqtawq ler-eu teu aer ma. Mirtsaq-euq sanqpaq navmaqtser huiqdzaeq-eu sanqpaq khoertav sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer ghaq jawrgar le-a, arlawq. Teujeq mir aqdui aqmaf har lavcav nya-eu lavcav, har lavshawr nya-eu lavshawr nae, har lavnaf nya-eu lavnaf-anr nae yawnaf tmr nae laeqhmq-anr nae guiqlanq sharler, arlawq. Aqdui aqmaf ar ma. Aqnymr aqdui aqmaf myaq tiqpav maqngeur nga, arlawq-iq. Gar mr-ir gharduq lawrbawq tsov-ir maqaer ma. Gaqpaeq pyav-eu deuq nar, lawr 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 cawq tor nae maqmawr lar khawf bartaq keuq kawr ir ma laer laejae, arlawq. Guiqlanq shar jawr nan gar laf nar maqkeuv lar-aq siqsaq baeq janr naqliq ghoeq laf ngar maqshar-eu laer, arlawq. Naqliq tser laf ngar maqshar-eu. Naqliq tser naqliq ghoeq laf nae aertaq khoer, naqliq tser laf dzaeq-aer keuv maqlar keuv-a, arlawq. Ngar tiq ghaq taer teuler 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 meuq meuq dzanr ma, arlawq. Mirtsaq jir-a mawf-aer mya. Arlawr saqlaq tiq ghaq taer ciqcur kavni-euq, kov kavni-aer jav ciqcur kavni meuq-eu kov kavni coeq lar laer-iq. Kov kavni-aer-iq, kov kavni-iq. Kov kavni-aq taer meuq meuq dzanr mya-aer le, arlawq-iq. Ciqcur ni laer maqaer yawf kov kavni laer-euq mar mar der kov mae-iq. Aermawf jeq-ir deuq, aqdui aqmaf Kalizaq deuq sharnoeq sher, arlawq. Yawqha aqda-anr aqyuif taf jeuq taqhuiq le. Aqdui aqmaf aqda pyeuf-eu Miqyaer aqjox aqjox ghae nuigaq nae, arlawq. Aqjox ghae-eu nae, arlawq. Pirseq pirseq laer aqdui aqmaf jawrnan keuvlar jeq aqsur ghaq ma iqnan-aer jawrnan keuvlar yawduima khawf ma le-a laer, arlawq-iq. Tiqpov tiqnav saqlaq maqbi lof ni nawmaf maqter lof gar pae nae, arlawq. Tiqpov tiqnav aqyuif aqtsu deuq taef maqbi lof ni-aer ma, arlawq. Yawqjawr navluf lar deuq taef maqbi lof ni-aer ma. Tiqpov tiqnav yawkawr kawr ma-aer laeqhmq-anr nae, arlawq, dawqler hawsher. Jawrnan nar miqkov nar guiqlanq sharnan-aer jawrnan mir jawr ma. Tov-aer khawf shaq nya, arlawq de. Teujeq mirnae hawq-ir dov de. Aqdui aqmaf mirtsaq khoertav aqda aqma maqjawr nga laer aqdui aqmaf aqda maqjawr ma siq, arlawq. Aqda aqma-anr aqdui aqmaf aqda pyeuf-eu aqdui aqmaf aqma pyeuf-eu Miqyaer-anr baenae yawzeu baw, arlawq de. Yawzeu maqbaw tsawrhaq ghawqmya ni jawr-eu mirnae, arlawq, Miqyaer-euq yamq-anr nga laer-aq, teujeq mir-aer heukhawf nae-aq irdov, arlawq de. Bi-eu taq mawf mir-a, arlawq. Nar lafov par-awr ka nga ni jawr-eu geujeq ngar taf nar, khoerlof-aer yawzeu baw nar nawmaf yawqjeq navluf lafkhoer baw laer ya le-awr mirtsaq khoertav daef ngae ir baw ir-a taef-a, arlawq. Sarjax bif ma laer jataq heu-awq geujeq ngar taf nar, arlawq-iq. Aqdui aqmaf urkar sarkar maqaer baw laer ya le-euq taf aqdui aqmaf mirtsaq khoertav daef ngae daef ir ghawqmanrni, arlawq, yadaef taef-a jeq, arlawq de. Irdov teujeq mir aqdui aqmaf aqda aqma-anr yawzeu baw-eu teu-aq aer ma, arlawq-iq. Aqdui aqmaf urkar sarkar yaqciq yaqcu-anr mr baw jir jar maqaer, jeqgaq jeqka paw mr jar paw jir jar maqaer, aqdui aqmaf baw laer ya le-awr nae aqdui aqmaf daef ir khawfni ghawqmanrni yadaef mae laer Jarlif lafkhoer heulof mawrlar nga laer, arlawq. Heu nar aqdui aqmaf yaqdeuq-anr taf-eu de, arlawq de. Teujeq mir aqdui aqmaf yaqdeuq, arlawq de. Yaqdeuq aqda aqma-anr miqghanr navmaqnav nmr-aq, ghovshaw nya lar ngaq siq lawr, arlawq. Aqkar ghovshaw nya lar taef-a yawmaf ghae, arlawq-iq. Aqkar ghovshaw nya lar taef-a teujeq mir-aer, arlawq, arlawq. Teujeq mir-aer ghaq bif nya mir-a irdov de. Aqdui aqmaf yaqdeuq deuq nar aqda aqma deuq-anr yawzeu baw heu-aq, arlawq-iq. Yawzeu baw ir ya-awr nae, arlawq-iq, baw laer ya le nga laer lof ghaq bif nya mir-a de. Teu taef aqdui aqmaf nymr pov jawr-aq, aqda aqma-anr taf-eu jeq, arlawq-iq. Aqda aqma-anr taf-eu jeq aqdui aqmaf jawrlar ma de, arlawq. Aqnyir oeq lafkhoer geujeq ngar taf nar, aqda aqma deuq-or, arlawq, heulof-aer nga de ngar aer maqngeur, dawqdawq byaw dawq byaw ngaeq khawf maqngeur, arlawq. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq yaqdeuq nuima paerni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq yawsanr khof maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav huiq-awq. Aqda aqma deuq-or, nawmaf yaqdeuq nuima paerni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq yawsanr khof maeqnaeq-awr bosav huiq-awq jeq, arlawq-iq. Jarlif yawoer duq lafkhoer boftaq-awq, arlawq. Aqdui aqjox boftaq-awr laf nar, yaq tiq ghaq, arlawq de, yaq tiq ghaq. Aqdui aqma, nyiq jeq ma jan ngae, miqsawr yaq nyiq ghaq-anr bifnaeq le teu, arlawq. Ngar tiq ghaq tiq ghaq ja keuv mar nawmaf khawf noeqpaq, arlawq de. Arnyaf-anr bifnaeq le teu-aq aer ma lawr laf-iq. Arnyaf paer nae yawmuiq paq laer bi bosav huiq-eu laer nar tir bifnaeq laf jeq. Aqjeq ma jan ngae, ardov muiq-aq nyaf-anr aer-awr, arlawq-iq. Aqbur yaq teu aer ma, arca bifnaeq-eu teu ardov muiq-aq nyaf paer nar tir jav nga jeq yawmuiq paq laer, Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq paq laer bosav huiq gharduq aer ma. Garma garghof garghof maqghof gartaf maqtaf ni, yawnyir nae nae maeqnaeq tsovnaeq-awr nae bosav huiq gharduq ardov hawr nae, aqyuif aqnyaf paer nae nar tir bifnaeq jeq. Teujeq mir yawmuiq paq-aer bosav huiq-a jeq, arlawq. Aqnyir deuq, aqnyir nymr haw ma laf jeq deuq. Aqdui ha maf mirtsaq khoertav de aqnymr haw de, arlawq. Hawsher, yawqha-euq yaq-anr, arlawq-iq, bawdaef nar bawdaef-awr nae, arlawq-iq, tov bi shaq ghawq mae jawr mae, arlawq. Arlawq, irdov aqjox-awq jawr nga lawrgawr khawfni biqbui biqbawr bi bi-aer wa, wa-iq, wa, wa tov ga, tov ga ga mae de. Yaqdeuq aer ma tov-aer ghae bi shaq arlawq aqjox jawr ma maqsiq, arlawq. Sharnoeq sher irdov, arlawq. Haghae mawf ghae yawqha ghaq mawf mya laer daejoe mya laer dae ghae nuikhanr dawrdawr-aer lawr aqnyir pi-aer taf nar-aq tiq ghaq tirghaq khawfni maqya. Aqbur ghaq khawf maqhaw nya, aqli ghaq khawfni maqgeuf, arlawq. Tov-aer jeq mae yaq-anr lawr jeq mir-a irdov. Arnyaf-euq yaq jir ni heulof maqbi ghae paq aqnymr nae maeqdav naeq jir-eu dmrma yeur-eu irdov. Arnyaf aqli jawr ma, arlawq. Arnyaf aqbur jawr le aerlof maqghae paq-aer ma. Arlawq, aqjox jawr paq nga laer. Arlawq, aqdui aqmaf maeqnaeq tsovnaeq taef-aer maqgeuf nya de ir dov de. Miqyaer-euq lafkhoer-awr daef daef maqsiq nya-euq lof-aer ma. Aqdui aqmaf arnavni maeqsaef laeq khawf dui mae. Miqyaer aqyawfmaf nuima lafkhoer maqbi jawr-eu lof-aer aqjox maeq-awq ngeur-awq maqnarhaq. Arlawq, ngar nawmaf-anr tiqpov-aer ma lawq. Aqbur tiq ghaq-aer ma, caerghoeq khof byanlar-iq. Aqyawf aqda yawduir ma-aer-iq, ควบคุม laer aer nga laq, aqduimaf ภาษาไทย nar-iq, yawduir ma ควบคุม nar arlawq-iq. Aerkhawf ni aqyawf aqda yawduir ma guvlar paq ghae de. Aerkhawf ni aqbur ghaq-aer nya yawmawf guv jer. Arlawq, ngar ngaq da nae tiqyir jawr maqngeur jer, ngar ngaq gaq nae tiqyir jawr jer. Arlawq, ur-aer jir taq nawr, aqyawf aqda aqma-aer gar maqnarhaq nya jer. Ngaq gaq ghaq nae ngar tiqyir daef jer aermawf jeq ir dov. Arlawq, teujeq mir aqnymr khawf ni ngar yawf bae hawjawr ma arlawq-iq. Aqli nae jir tov-aer ir-aer bae tsoeq bae tov tov-aer taqdav laf jir armawr mae arlawq. Ir dov, ngar noeq-aer nya-iq. Aqda aqma arnavni maeqsaef nae arnavni kurkawq deuq mae. Arlawq, Miqyaer aqyawfmaf nuima lafkhoer maqjawr-euq lof-aq maqdawv-anr naeq nya lof de. Aqnymr nae maqdawv-anr naeq nya lof-aq aqir mae ir dov. Arlawq, aqjox-aer khawf-ir can mae de. Teujeq mir dov arnyaf maf-eu yaq jawrle arlawq. Aqnymr nar jeq ir dov arnav keuvle-aer nar, aqbur aqbur cawq, aqli khawf aqli cawq arlawq, tiqjawr saqlaq lor nae aer tiqjawr maqngeur nya nga arlawq. Nawmaf artuiv ja nae bi narhaq nga, nawmaf artuiv bi uir-eu laer-iq. Tiqnan ngaqshaq arjir beu-ir laer ir ngaq ya jir beu-ir laer-iq, yawlawr keuv taef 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 taef-aer teumawr, uqma dovlov dovlov-aer myav beu-anr byarcawv meuq-a yawf-iq. Yawqdar haw jir ma-eu nae nae laer ghae-iq byarcawv-aer ca ma. Taqbyarcawv saqlaq-aer aer le-iq. Arnavni ghoe nga laer khawf ni byarcawv nya nga jeq nymr-aq noeqbawq lar nga jeq. Arnavni ghoe ma laer nawr ngar taqbyarcawv-aer aqcawq haw bawq lar nga nya laer lawr ya. Arlawq, nawr mae taq mawq noeqbawq nar ngir laer mawf-ar khawf ni lawr-iq. Aermawf jeq aqnymr arlawq-iq dov teunar beu tavlawq nga lawr-iq. Aermawf jeq aqnymr dov. Aqli khawf aqli arlawq-iq, jawr-eu arlawr mya laer arlawq-iq, aqbur khawf aqbur yamawr mae arlawq-iq, sharpov smq nar sharnoeq nar, aqjox jawr nga deuq laer khawf sharnoeq lar paq-iq, aqduimaf arlawq. Teunar aqnymr nae taef pyeuf nga, garhu ba nae pyeuf nga ir dov. Aernae, aqnymr taf nar-iq teunar ธรรมชาติ laer noeq nga, ธรรมชาติ maqnga de ir dov de. ธรรมชาติ maqnga ir dov. Teu-eu baqjer nae naef saqdaq gar mr-eu duimaf de arnyaf yaq teujeq mir-a ir dov. Arnyaf-eu yaq de. Arnyaf-eu yaq aqbur pyeuf gar nae aqli geuf geur can deuq nuima tsaq mya laq. Arlawq, aqli geuf gar nae aqbur maqghae nya jer jeq. Aqli pyeuf gar nae aqbur nuima pyeufle mir aqjox baenaeq-a aer ma leu. Tov maqbae naeq laer Miqyaer tov maqbae le. Arlawq, aqbur nar aqbur mae nawq, aqli nar aqli mae nawq. Teujeq mir ir dov arnyaf-eu yaq jir ni de aqnymr yawqghaq yaq-aer ngae nae arlawq hawtaq-awq arnyaf yaq teu. Arnyaf yaq yawnyir nyir-eu nae maqsiq lar de. Arnyaf guv mirnae arlawq yawqpar haw nga aqjox nga aqjox jawr nga laer lawq aqjox nga laer-iq. Yawnyir-aer nae nar, tiqdeuq nar nmr-aq maqguv mir-aer yawnyir-aer nae-awq heqpov-aer jeq dovlar nga. Arlawq tiqdeuq nar nyir mir-aer guv mirnae maqdov-ar nga. Aqnymr nae hawtaq-awq arlawq. Teujeq mir-awr kar-euq myav jeq-a maeqnaeq-a laer lof ghaq bi dawq mya de. Teujeq mir ir dov aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq yaq deuq nuima paer-ir taq janr arlawq. Aqdui aqma iqdaeq cae cae-eu jir ni arlawq-iq. Yawqha khav yanr lawq de, iqdaeq cae cae-eu jir ni-euq maqya bijav maqngar bijav taef-aq arlawq, ya bijav taef-aer khawf ni nanqnymr ni arlawq, yawqha yaq-anr har ghae nyani maqbi mawrni ghae nya taf nar, maqbi mawrni arlawq. Aqjeq mirtaf nar arnyaf cae-eu khoer gaq-eu taf nar arlawq, tiq ghaq tir-aq aqyir-aq aerkawr-a laer daeq khoer aqyawfmaf siqnya laer nymr nae, ngar tiqjawr maqgaq haw, ngar tiqnan gaq haw-iq arlawq-iq. Yaq teu gar uqma anr ngae nae arnyaf-euq dawq gaq jir, arnyaf dawq siqnya jir, arnyaf dawq gaq yurtaq nya jir de. Nar heulof daefle nar jeq maqpar siqnya nga leu. Arlawq, heulof ghae lar nar jeq maqpar siqnya maqngae nga arlawq-iq. Teujeq mir ir dov arlawq. Teujeq mirnae ghaq bifnaeq mawf mya arlawq de. Dov de, aqdui aqma-eu yaq nuima paer taq janr arnar saqler pav jawr geujeq ngar nar, Sanqpaq Yeqsur-euq yawsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-anr bosav huiq-awq. Arlawq, aqnyir dov, arnyaf-eu yaq-anr paer nae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq luf ma lor nymr nae arlawq-iq. Yawnyir nyir nae maeqnaeq mae de, miqtav maf teu nymr tiq nar tsawrhaq dawq siqnya lar nga. Teu ngae nae guiqlanq-a shar maeqnaeq mae yawnyir ngae nae. Huiqlar ngar taf nar tsawrhaq dawq maqpar siqnya maqpar narhaq mae de. Arlawq, aqnymr nae Miqyaer jawrgar le, Miqyaer dawqkawq bae nae yawdui gar gar jawr arlawq, yawjeq mae ja ngae ma, saqlaq saqlaq ma jawrgar sheuqsheuq le, nawr khawf yawqghaq gar le aer ma, guiqlanq shar-eu tsawrnymr yawqghaq gar le arlawq-iq. Arlawq, nawr maqle taf nar tiqdeuq nar jeq arnyaf maqle taf nar maqle de yaq-aer. Arlawq, nawr le-awq le-awq le-awr nae taef dov mya dov mya. Ngaqda maqle gar ngar jan le laer noeq nga khoer lawq. Teujeq mir dov arlawq-iq. Arnyaf-eu yaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-anr bosav huiq-awq laer arlawq-iq. Aqnymr nar jeq โทรศัพท์ taef maeq-eu deuq mirnae arlawq, aqjeq khawf โทรศัพท์ nae taef ghae mirnae arlawq, aqjeq jeq khawf ni โทรศัพท์ nae taef. Heu kaq jir nga aqduimaf yaq arlawq, Free Fire lawqmur arlawq-iq, Free Fire lawqmur arlawq, tiqpov tiqnav arlawq gar bae nae laer muiq muiq-aer dawq ngaeq khoer yawuir nae ngaeq-eu nga de nawq yaq. Awrdawq ngaeqcawq nya-eu gawr nae, lor muiq muiq-iq, muiq ngaeqcawq nya de. Muiq ngaeqcawq nya Free Fire muiq nar jeq arlawq-iq, Free Fire muiq nar jeq, aqbur miqdaf maqaer, Aqli aqkuq maqaer khawf myavni jawr-a gawr bae. Ghawqmyani mawrlar mawrlar ngae cawq nya-iq. Yawqgawr nae cawq ghae-iq laer arlawq-iq tiq ghaq tir ghaq lof ghae. Arlawq gawr taef yamq bif mir-aer guiqlanq shar khawf maqsiq nya. Uqtawq nymr le khawf maqsiq nya arlawq. Dawqcar pirsiq car ler khawf maqsiq nya arlawq. Bi daq-eu jeq khawf maqsiq nya. Guiqlanq aqjox-aer shar arlawq. Aqjox-aer ghae-a. Aqda aqma aqjox-aer yawbaw baw-a. Aqjox-aer pav maqaer daef-ir lafkhoer tser ghoer lafkhoer aqjox daef-awr nae aqjox gar mr ya mr dzaq la laer maqpar siqnya pyeuf arlawq. Teujeq mir-aer aqgeu deuq-anr ir nae aqgeu deuq-anr gar anr khawf nae-aq bi anr khawf cawqtoer maqga-aer jeq. Cawqtur maqga-aer cawqyuf taef gar-ir nga arlawq. Teujeq mirnae maqngeur jeq pyeuflar maqngeur jeq taef ghae arlawq-iq. Teujeq mirnae ghaq bif ghawqmya de aqdui aqma aqda maqpyeuf deuq jir ni arlawq. Aqdui aqma-euq yaq-anr baenae nuima paer ni taqjanr de arlawq. Aqda aqma jirbaq dawr tiq ghaq nav gar paq-awq deur meu-eu jirbaq dawr dawr-aer bi noeqshaq tsawrhaq jawr ma lor arlawq. Noeqpar-awq ir dov de noeqpar-awq arlawq. Noeqpar-awq arlawq de. Noeqpar-awq arnyaf yaq shaqdawr baw-a maernmr deuq-awr ir dov de. Arnyaf yaq shaqdawr baw-a arlawq de. Arnyaf yaq maqngeur nar narhaq haw-awq-a arlawq. Arnyaf yaq maqsiq nya nga laer. Arhuba nymr siqnya lar sawq nar ma arhuba aqda maqpyeuf deuq nae ngaeq aqda jov ghoer jov ghoer khoer narhaq nar yadeuq aer maeqnaeq nya mae baw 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 baw-iq. Aqjeq mir yadeuq shaqdawr baw nuima lafkhoer anr-eu khoer lawr-iq. De yadeuq shaqdawr baw-a lawr lawq. Aqjeq mir-aer arlawq arsaq-aer ba jawr jir Sanqpaq Yeqsur-euq sanrkhof maeqnaeq tsov nae bosav huiq-awq jir. Arlawq aqjeq mir yadeuq maeqnaeq nya ni gharduq arnyaf jir ni siqnya luf nga Sanqpaq Yeqsur garkawv. Siqnya ma laq arnyaf garkawv jawr maeqnaeq ircuf shawr-eu maqaer ircuf aqjeq mir-aer shawr-a arlawq. Aqjox Yeqsur Kali-anr jan aqjeq mir Yeqsur Kali-anr jan laer aqdui aqma maeqnaeq nya nga arlawq-iq. Aqdui aqma Yeqsur Kali-anr jan de, Yeqsur Kali-anr jan de laer nae tae Yeqsur Kali aqjeq mir-a jan-a arlawq. Laer maqmaeq nya nar jir maqgeuf nya nga. Aqduimaf iqbax yaf de iqbax yaf nae tae nae aer deuq mya. Iqbax aqjeq mir anr la aqjeq mir iqbax yaf la laer maqja maeq nya nar jir garkawv maqngeur nga ir dov. Iqbax anr nae tae shawr-a jan nar iqbax aqjeq mir anr laer maqja maeq nya gar aqduimaf. Heujeq mir aqdui aqma khawf ni shaq siqnya arlawq-iq. Iqnan khawf ni gawr, iqnan khawf ni cavkhanr taeq-aer jawr-aer ma cavkhanr taeq-aer jawr-aer arlawq. Cavkhanr taeq-aer jawr-aer Miqyaer dawqkawq jamaeq naeq laer ghae jamaeq naeq ma arlawq aqceuv ceuv arlawq-iq. Arlawq cavkhanr taeq ngaq kiq keuvlar nae maqya mae jamaeq jir-awq. Arnan taeq ghaq nae par jamaeq ma dur heu yawjeq garkawv ja paq meuq garkawv ja mir-aer maqja anr nya ngar jir arlawq-iq. Yawqma daeq pyav nae ja paq-awq maqghae mir-aer le. Ja anr ma ja anr ma noeq cavkhanr taeq ghaq taeq par lof siq nga. Ja anr ma noeq-ir. Teu aqduimaf yeughaq ir dov laqkhaq caer guiqlanq dawq mae arlawq. Aer ngae nan saqlaq artuq saqlaq arjeuq laer ngamaf baqmae saq-aer le. Khoerghaq jir ni saqmuqsaq laer kur nga lawr-iq. Heugar yawqghaq jir laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer nga lawq. Sanqpaq Yeqsur garkawv maeqnaeq bi can nga jir ni arlawq. Hawgae hawgae aer mae jir ma mir lawr-iq. Hawgae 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 laer mae. Yeqsur jan de, Yeqsur jan nar mirtsaq khoertav heugar aqjox ghae khawf ni-aq aqkar ba shir nar khawf ni Miqyaer mirkhanq-anr jawrler mae de laer heumya aernaeq nan dawq mae. Heumya aernaeq dawq taef ma. Yawqjir ni paw-anr nae paw laeq laer can taeq mir lawr-iq. Yawqjir anr yamq mir aqir dov aqduimaf laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu jawr ni-aq aqdui aqmaf yapuir yasiq nya. Aqdui aqmaf iqbax ya aqjeq mir iqbax ya la. Arlawq-iq maqmae jeq-aer ma. Heujeq mir arlawq-iq heu nar nmr-aq heujeq garkawv ja laer maqngeur. Aerkhawf ni-aq bisiq nya paq-aer laer caer maeq jeq pyeuf le arlawq. Heujeq mir-aer saqler bajawr lof ghaq bif daef mawf mir-a arlawq. Taef-aer saqler bajawr nyiq ja bajawr arlawq. Arlawq aqdui aqmaf yadeuq pyeuf ngeur taf nar khawf ni-aer ma. Arlawq aqda aqma-anr yawbaw lawr arlawq. Aqda aqma-anr yawbaw teu-aq Miqyaer sarjax dzaqtaq nga. Aqjeq laer dzaq ngar taf nar arlawq-iq. Aqjeq laer dzaqtaq ngar taf nar aqda aqma-anr yawbaw tsawrhaq deuq-aq arlawq-iq. Mrkhar sarkar yawqjeq navluf baw le ya le uqtaf mirtsaq khoertav daef ngae yirbaw-ir ya taef-a jeq lawq de. Arnar heu nar yadeuq taf aqdui aqmaf yadeuq taf deuq-aer ma. Arlawq aqda aqma taf deuq nar-aer ma. Aqda aqma deuq arlawq yadeuq nuima paer taq janr arlawq de. Yadeuq nuima paer paq nar taq mr taq sar aqjox ghae jeq garkawv-aer ma. Yadeuq maqcawr nga toq laer ngar taf nar-iq aqjeq garkawv taq mr arlawq-iq caerpaq tsaqlar khawf ni lafja kaq-awr nae yaq maqjawr ngae caerpaq tsaq nar-awr ngae yurlaer caer-awq nar. Arlawq yaq maqjawr ngae ma diqdir caer-awq nar nya nar-iq duq puq-a jeq puq-a nar gawr tur nya laer naeq-awq ni-aq yaq mqpar siqnya nga lawr-iq. Aer ter ghae nar khawf ni-aq puq nga nae mqpar nya nga nae arlawq-iq. Arlawq teujeq mir dov jeq caer laer ngae caer arlawq yaq maqjawr ngae caer arlawq-iq bajawr-aer yawdui ma yeughaq ir dov aqmar jaev keuv mawf nya nga bae lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr sanrkhof maeqnaeq maeqnaeq bosav ghae-eu teu aqir dov siqnya ma laq ngar tiq tiq ja ma de aqgar irkeuv ghaq ma. Arlawq aqnymr laf aqir dov tsawrhaq dawq siqnya lar ngeur taf nar-iq Miqyaer dawqkawq maqmaeq nga le. Arlawq Miqyaer dawqkawq maqmaeq nga de tsawrhaq dawq siqnya taf nar aqyawf jawr nar khoerghaq pov-a. Aqyawf jawr nae aqcawq tae aqjox aqjawr ya aqjox aqjox dawq ngae ngaeq cawq heujeq taef maeq nga Miqyaer pov-eu Miqyaer guiqlanq shar-eu Miqyaer nae yadaef-eu hmq maqmaeq nga nar. Arlawq heujeq mir-aer dov Sanqpaq Yeqsur-anr sanrkhof maeq nae bosav huiq-awq lawr lawq de. Heu nar aqdui aqma saqlaq-anr maeq maqngeur aqdui aqma saqlaq nae aqdui aqma-anr bimaeq paq ghae arlawq. Arlawq aerkhawf ni-aq siqnya taq khawf nae aqdui aqma tiq ghaq tir ghaq ja noeq paq-aer arlawq. Yawqghaq navmaqtser li heudov pae nae yur-awr nae heulof dzawgeuf jeq pyeuf ma de. Heujeq mirnae yagaq ghae Miqyaer dawqkawq ghoe nae aqda Miqyaer jawrgar nae oe laqkhaq caer nae sar-eu guiqlanq deuq keuvle lor de. Heujeq mirnae